Ahora pasaremos a la auscultación de carótides, en donde analizaremos la intensidad y la frecuencia de las carótides, pues. Y ahora auscultaré con el estetoscopio en forma de campana. Y le voy a pedir que se relaje cuando ausculte, hacia el lado que vamos a auscultar. Relájese hacia la izquierda, por favor. Igual donde estaba la ubicación del pulso carótido, ahí auscultamos. Vemos una buena frecuencia y buena intensidad. Ahora por el otro lado, flexiona. De igual manera, por lo que pues se encuentra sano y no hay alguna patología como un soplo cardíaco.